Minu nimi on Marina Kaljurand, olen Välisministeeriumi asekantsler, olen suursaadik ja töötan praegu Tallinnas Välisministeeriumi peamajas. Varem olen töötanud suursaadikuna Ameerika Ühendriikides, Mehikos, Kanadas, Venemaal, Kasahstanis, Iisraelis ja olen olnud diplomaat üle 20 aasta. Minu kogemus Fulbrighti stipendiumiga on varmalt üks mõelu positiivsemaid kogemusi. See oli 1994-1995 aastal, kui mul oli võimalus teha magistrikraad rahvusvahelises õiguses ja rahvusvahelistes suhetes sellises prestiižikas koolis nagu Fletcher School of Law and Diplomacy. See on prestiižikas kool, see on erakool, see on väga kallis kool. Ilma Fulbrighti stipendiumita ei oleks ma saanud mitte kunagi lubada endale seda haridust, mille ma Fletcherist sain. Ma soovitan kõigil, kellel on vähegi kavatsust edasi õppida või maailma avastada või oma silmaringi avardada, kasutada seda võimalust, mida pakub Fulbrighti stipendium. See on haridus, see on kogemused, see on network, see on palju uusi tuttavaid inimesi, see on võimalus saada tuttavaks teistsuguse kultuuriga ja te tulete tagasi Eestisse palju rikkamana, palju targemana, palju osavamana. Ma soovitan kõigil seda stipendiumit taotleda ja kui teil veab, siis edu õpingutel ja tööl Fulbrightina.